Pamiarsa, katureksain lulusan sarjana teknik ring Indonesia rauh mangkin kantun kirang. Punika mawinan panincapang kawentenan lulusan mangda kapidabdabin becik. Sakadi sane kabaosang olih Dekan Fakultas Teknik Universitas Udayana, Ngakan Putu Gede Suwardana. Manut Ngakan Putu Gede Suwardana, kawentenan lulusan sarjana teknik ring Indonesia kakantenang kantun kirang. Tiosan punika, kualitas lulusan taler mangda kadabdabin becik, narapan sokongan ring sajeroning sarana pembelajaran miwah kurikulum, sane majanten para lulusan sida masaing ring dunia kerja. Nah, sekarang ini di Indonesia memang lagi kurang sarjana teknik. Ya, bagaimana kita bisa memenuhi itu juga gitu ya. Jadi 50%, kalaupun 100% pun kita bisa memenuhi itu, belum tentu bisa terpenuhi kekurangan sarjana teknik di seluruh Indonesia. Ya. Nah, selain kekurangan itu, bagaimana upaya kita untuk meningkatkan quality juga, quality lulusan kita. Jadi tidak semata-mata mereka lulus secara kuantitas, tapi kualitas tidak terpenuhi. Ya. Nah, bagaimana kita meningkatkan itu? Selain tadi sarana prasarana, yang tentu di dalam sarana prasarana itu masuk sebenarnya ke dalam, apa namanya, peningkatan kualitas lulusan kita. Ya. Nah, peningkatan kualitas lulusan kita ini dari mana? Dari perbaikan kurikulum. Ya, perbaikan kurikulum. Nah, kurikulum kita sekarang kita sedang memperbaiki kurikulum, kurikulum yang berbasis pada OBE. Jadi outcome based education. Lulusan sarjana teknik rauh mangkin sampun manutin outcome based education antuk ngabecikang para lulusan. Sadurungnyane wantah manutin input miwah proses. Nanging sane mangkin sampun kamargiang input, proses miwah outcome utawi lulusan. Sasampun outcome utawi lulusan kamedalang, raris kamargiang evaluasi antuk nabdabin para lulusan sida masaing. Bayu Dio, Bali TV.